Nyasae nomuya chingaki chionsi. Ne chingaki chionsi ere nomuya. Amabera aye naya kare na kare. Bwanchani bwaye nobwonge kerage. Ere nere omochakano. Naende nere omoerio kabisa. Erieta riaye nerimo. Iga akorokwa Nyasae. Tiga tigare koba Nyasae. You shall not misuse the name of the Lord your God. Omokungu Tai monto okweba gento rahisi. Tiga ebe responsibility y'omokungu korigia ehouse girl of her choice. Mosacha oyomo agateba ng'aki, nintagete koreta ehouse girl. Nigo ogotebia ng'a egasi yane engiya. Tiga ngotebie omokungu ase ko understand omosacha, tiga ngote- Understanding. understanding amo understand. Adili nere buna are. Amomentererie amasikani aye, nere aplay erori eria y'obokungu bwaye. Abasacha abange batindekire riroba nse, ogokwa kwabo gochangirire nabare moyo batigarete. Bare igoro aa ense enyomo. Bare igoro aa. Lakini as men, please open up, don't die in silence. Na omokungu tari gochandeka mono na gento buna omosacha agochandeka. Exactly. Mbabwate chinchera chiabo chi'okwegarora, egento keria kiarautoka kiaragenda. Yeah. You see? Omanyete we have this tendency my brother, okoeresa omonto egento oigogete lakini omonto ogojudge. Karatuerese ase ngegendererete, ng'a yaya buna omonto omanyete taigwancha kwane, eh, nere bono ekero atagete kong'umania, ng'ai akoba atagosibia chianga chiasibia ebi. Ante mosubati ore nkorora okora kera egento aa. Aminto, aminto, inche onkorire buna agokora emeremo yaye, namororanie amabera ng'aki, gaki omokungu obwate akomanya ng'aki ebinto ebi agotakeire gokora. Agasara nache momente. Igo nkomosukia ake, motigerie, ki eke? Etange sana korwa koanekera personal issues ase omotandao in the name of korigia obosemia. Obwatire esimi yaye obekire amang'ana aye omotandao. Oanekeire omogeni oye ase omotandao. Otebire ng'a gaki omosacha ba naremereiri mono. Tiga nkure aa gaki gose ninko. Gaki nakurire aa mokungu. Mwateba twakwana. Ee gaki mwateba ng'a ntoku ntoku kemumu, nakwanire iga iga inche nanyarekire bono. House girl omanyete nimanyete gwe position sana. Arajua amaete gwe position kweli kweli. Bono na hiyo na tabu kwa umbali. Kagosibia ebinto namaete ng'aki akoba. Naende onye obwate emission gete. Gaki ase amasikani Onye amanene. obwate ekerenga gete. Eh, igo natagete koyia accomplish emission yaye. Ehe. Kagosibia eyanga namaete ng'aki. Kagotinyia enyomba. Kagotinyia enyomba, kagosibia ebinto. Gose ochie gokuna omonto, nabo arakobwate okoboko kake buya agokobwata, atugute gochia aria onye nkobichoka kwane nabo korabichoke. Tema korigia obosemi ase enchera ende eng'ao, ekiagera I can assure you my brother, nenchera eyemo actually ya abanto abange bakoba bullied, Nenchera eyemo abanto abange bagoetera egento ekerokwa ng'a gender based violence embe sana. Nabo oranganye omotige ase ayio. Nkwane ng'a omosacha osokire ochire pi, kwakwa gento ekio? Gento eke taibo oragechaka korigereria bo. Mokaye nere oramopimire ake ase egeka, ororire ng'aki anyarekire. Omanyete abasacha mwa abasacha omanyete mbari koba keen. Aye nagotebire ekero kobwabwatirwe. Nabo okoba omonto araange sana as men. Nomanyete nokoba omonto otaramokwanera arimere ase arimere omanye komanya ng'a ng'a ng'ainde, ogocha koiboria ng'aki ng'aki naika ase aya bono ng'aki ngochaka koirana. Eh, ogokoba omonto gochia sobo okainvite, oikire osoe enyomba ogende korara, aria otari koiboria ng'aki ng'ai nkoirana gochia aye chinsa ngapi? Lakini abanto mbaro. Yes. Otatiga otamanya abanto aba ng'aki, kera omonto ng'aki akorengereria. Nkeroni ki? Kumbe ekeroni ekebe na ekebe. Yeah. So was this man wrong? Ekero enyangi abanto bakorire koriria taba basiarere amauga kera egento. Eh, naye ogotigara nere. Egari mokorire inwe babere bweka gochia nyomba gaki. Ake ase amasikani amanene. Koranyore oonchokire. Naende baria baria babaiririatera bakogea gotegesi naende Ase amasikani ere komanya ng'aki ng'aki orogokoro Ayio ase gekobua korwa. Yes. Naende nabwo abatang'ani ase geiko yabugire koyera rigaki yabugire. Intwateba. Chidati echi chiaretwa ntwateba. Eh, Bono omokungu gamenyete bweka kobwaye, na omosacha gamenyete bweka kobwaye. Mokungu otwarire mipango ya kando, na omosacha omanyire bo. Inyora ng'a omosacha oyo na enyomba agachete, akayekora akareta omokungu agasoa ime. Bwana omokungu obeire bono ekeurambago. Abatebi ng'a inche ndaa, aya rigereria okore, inche ndaa iga aye. Nabo ne ground. Ase ogochia. Tobuneka ebigoti ochoke omogima. Yeah, kobuneka ebigoti. Yakobuneka ebigoti. Aye omanyete. Ochoke omogima aye. I understand it. Narore gwachandekire sana. Mm. Ekiagera inche nawe oyawire bono, lakini tinkwororoberia egasi. Ehe. Naona unataka pao. Ata tikuproveria abanto buna abwate chinguru chinene. Ere. Ere omonyene. Aakire chinkobi. Eh, ase eng'encho y'obwamate bwaye na Nyasaye. Ekiagera emeremo bang'ete nero ngokora. Naende nero nconcentrate tingokora. Bono ngoikaransa ndambore amagoro mbaye koyakora. Kongoeta ne wheelchair yankorina. Gaki getarainche na omonto. Eh, ase amasikani amanene. Eh, igo bakoenda barare nkore emeremo eye baraire. Ntwaroche endagera mbatobeti buya aria. Bakabuchia amaboko tokobatebia toe endagera torie. Gaki, ase amasikani amanene. Eh, ng'a abande, omokungu oito tata moseri agende sobo. Ko moseri onsiarete tayari. Akorora oirire emeri. Aria omokungu ekero airire emeri naende gotokora na egasi enkong'u. Eh. Kera omonto natongire enchera yaye. Buna are. Yeah. Buna Monto nare ature are. materials chiaerete. Abakungu abange they take advantage yogochanda abasacha nonya Yes. na ebirengererio. Exactly. Bweka ngokura are korwa roche gaki komoranche efamiri mbwate nenge komoranche nko Omokungu gontebi ng'a rero go tokoria enyama igaa nyomba totari koria enyama eh, nonya na esuguma etaratoka. Omokungu antebi ndosi ntagete eyanga buna eria yanyagete abegete nero ntagete eh, onye tori konyara go maintain ntebi, you see. Narie gotabeka ebinto bire very personal especially bigo touch on you directly gose your family directly. Riakoboka maambia, nonya na Yeah, ng'a na yeah. etuki otagete chibesa chia etuki gochi koroserigwa etuki, nonya na endagera teiyo nyomba. Lakini gaki is it in order? Nabo ngotara amache aya nkende gochia moino, ngotara igoro kabisa, igo ngotema ase nkonyara. Kumbe aiga ase atacha nenkegu, base ogotereria. What is in your mind? Ndio. Omotwe bwa igoro ochekanete igoro, ogokura koboranche. Ikonye! Onde otagete goaka ontimbwa. To some level. Abande bagocha korika chirongi baria ba- bakorusia ebikoroto baria bagocha kontimbwa. Bakorigia omoradi ase arenge omoradi gaki kwa chinguru chia omorero chiagokea. Nakure ng'aki ngokonyeka. Konya omorandia. Aminto omorandia nkogenda bweka ngokura are korwa roche gaki komoranche. Because a problem shared is almost solved. Omanyete nonye ekero ebatiso ekoba ng'o abanto bagocha ba Omorandia kona gosoa ase enyimbo. Ere enyimbo kona gopima gaki obwanene bagocha gaki. Obakoire okogoro. Eh, akobeka enyimbo oire okogoro igo oiya, akoiya okogoro gaki. Banto mbatomirie ogateba. Na abanto mbachieti ne chi- ne- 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 ne emete eyio bachie gocheki ng'aki ase ayio are, abande bagateba ng'a yaya, tiga akwane mache mosacha mache kobeka igo biasinyire. Ekiagera omorandi na omwegenwa ng'aki omorandi ararimere igoro ya amache naende bono bere omwegenwa kabisa. Kaba omong'ora gopo go- go- go comment. Tata agasongwa. Ebinto mbire amachiiko ane echara ase makore emeremo. Nintagete gotema gotara amache igoro, tinkorimera ekiagera chinguru mbwate nechinene, na Omonene one bono nabo ndoche kobua amate mboisaine. Why don't you just slide over? Nonya gochia amache buna aya, Ehe. goetera okwegena ne chinguru chi'Omonene, nabo ngotara amache aya ngende gochia moino. Gotara igoro kabisa. Nchera teiyo oratebe ng'a Omonene ngoteba are ase amariko ng'a nabo agotoma omomalaika oye ang'agate, orine omote bwerute korwa igoro ng'a omomalaika omonene Ng'a nabo agotoa obwate toa tobasa kohatia amagoro ao, buna amariko agoteba indeed, haiwezi. Ase ogotereria omotwe bwa igoro ochekanete igoro, ogokura koboranche. Ikonye! Onde otagete goaka ontimbwa. Ababwatani bagokura konya omorandia omorandia ochire onde omanyete goaka ontimbwa. Abande bagocha korika chirongi baria ba- bakorusia ebikoroto baria bagoaka ontimbwa. Bakorigia omorandia ase arenge omorandia gaki kwa chinguru chia omonene chiagokea. Lakini. Abanto bakanyora enkong'u egasi ekogusana komorusia master ime y'amache. Saitani ngotema are sana ase akonyara korecruit nere members baye. Kera nkwerwanerera are. Ekingdom kiaye nere geting'e. Eh, nabo engasi ase eye nkorora kera omonto iga agotema kwerwanerera. Ecommandment ya gatato ase amachiko ikomi aria Nyasae aete Musa. Ndio. Egegoteba ng'a you shall not misuse the name of the Lord your God. Toritumeka bobe. Misuse, you are right, misuse. Mm. Ekero ogotumeka erieta ria Yeso godeclare okogwenigwa ase abanto, Ndio. tokomisusia erieta erio godeclare ase egempa kiaye bweka omonyene bweirete ororo ng'a ase erieta ria Yeso esimba eye nagokanirie osieke omonwa. Aigwesiri gane kere enchara. Nyasae nomuya chingaki chionsi. Chingaki chionsi ere nomuya. Amabera aye naya kare na kare. Bwanchani bwaye nobwonge kerage. Ere nere omochakano. Naende nere omoerio kabisa. Erieta riaye nerimo. Iga akorokwa Nyasae. Tiga atigare koba Nyasae.